Ja sam Kristijan Napro i grem u osnovnu školu Dragožer Vebrerca. Pročitat ću tekst Nonotov Mutjarić, kega je napisala moja mama Mladenka. Nonotov Mutjarić. Letnjo je zapolovno. Štufno mi je. Pohajam okol kući i išće neć, s čem bi mi vreme brže pasalo. Na ziditje, pokupa mela, još očera me čeka Mutjarić. A vamane, keha kamena sam već šnji razbil. A keha kamenaj moj nono šnjin obdelal, a što je Nonotov Mutjarić. Moj nono je bil dobar artižan, zidar. Hodil je na delo v graditelj Hmatujan, a potle je delal sam zase. Saki dan je bilo žurnadu storit i malo se poahtat, až delo se mora na vreme finit. Na kamio je zel svojo orude. Mešalicu, kariolu, martelinu, lopatu, kramp, koluturicu i Mutjarića. Sa sreća da nono nije bil grustežljiv, až je bilo sakako. Po zime je moralo buć vragešu smržnjene do kolena, ke su visele va barake. Nohi bi zavil va šufeci, ke su ga po zime i intanto malo teplile. Po lete su mu pobirale pot, až nije bilo lahko cel dan bit va visokih postoleh i nije bilo sake sorti žoki kot danas. Po lete je sunce teplilo kot lahnjica, ma nonoj sejeno bil na krove. Zdihalja žlepci i konjiki s koluturicom. Vse na ruki. Facadu su delali z malincem, ki se izval Jež. Danaska to više nijednemu ne rabi zadelat, pa se ja iz Ježom igram. Na facadi, kej moj pokojni nono storil, svoj danas kot nove. Ki put je na dele zašali sa komand, a še ni storilo jušto onako kako se je ordinalo. Ma kada je bilo likov, svi su bili kontenti. Zad temi ljudi su i danas kaštanje kutje, krviki ne puštjaju, kameni zidi, prelepe facadi. Danas imamo svega samo starih, vrednih i umetnih artižanini. Žal mi je da nisam Nonota poznao, da mi još čuda tega poveje i me navadi. Ovako su mi za spomen ostali Lih Jež, Mutjarić i Kavo slika.